Aïssatou nous véhicule un message. Il faut préciser que c'est la femme du jeune Guido Fulɓe, toujours détenu à la maison centrale, injustement d'ailleurs détenu. Son message est vraiment pathétique. Et les femmes de ces ministres, surtout celui de la justice, la femme du colonel Mamadi Doumbouya, les Amara, les Idi Amin, vos épouses doivent écouter ça parce que c'est une femme qui parle, bien qu'elle soit jeune. Je reviendrai après son message en pulaar pour vous expliquer ce qu'elle dit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salmini on moɗon kala ndema ko wontirɗon onon e ɓeynguureeji mon ɗin. Mi lanndike si ɗon e jam ton. No anndirɗon non ko min Aysatu Su, ɓeyngu Mammadu Baylo Jallo, alias Giɗo Fulɓe. Ko atii kon fuu tawo ko weltanagol on. Weltanagol on haqiiqa weltagol. Weltanagol on foti foti hinaa seeɗa. Mi wi'i on albarka. Albarka, albarka. Albarka mon battane balle ɗen fop, battane sutienji ɗin fop mooɗon. Mi weltanike on fota fota hinaa seeɗa. On fop mooɗon non, hinaa oo ɗoo maa oo ɗoo. Woni blogueurjo, woni artistejo, woni avocat ɓen, woni musiɓɓe ɓen, woni famille on, woni yiɓɓe ɓen, woni sabondiraaɓe ɓen, mo kala ndema e mon, mi wi'i on albarka. Albarka fota, fota, fota hinaa seeɗa. Yo Allahu Lanɗo yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Yo Allahu Lanɗo waɗu njoddi ndin Jannatul Firdaus. Haray ko watti e ɗum ko fii situation moodi an on han jooni. No anndirɗon non, depuis 19 novembre 2022, himo sokii ka kaso. Himo ka prison. Oui, ka maison centrale. E hinaa non kanko tun, kanko e ɗimmooɓe makko goo kadi ton. Ɓe ton, woɓɓe maɓɓe ko depuis septembre. Han jooni ɓe ton. Ɓe ñaawaaka, ɓe accitaaka, haa jooni ɓe ka kaso. Mais wo jooni, juge on inni ko ñaawoore waɗetee. Mo dossier on ɓe naɓi ka tribunal, jooni ko yo ɓe ñaawu ɓe. E nden ñaawoore non kadi ko tuma nde ɓe iwti vacances o nde programme. Ɓe arti vacances o octobre, ko si ɓe arti ɗon wo ɓe programme nden ɗon ñaawoore. Haray mi torike on kadi ballal. Mi torike on kadi yo wallito men. Ko goonga, on waɗii buy ɗo waɗde buy haa jooni, kono mi torike on kadi encore plus. Mi torike on mo kala ndema mon ko waawi ko waɗugol, e no waawi non waɗirgol, fii no giɗo an on hettora. Mi torike on, mi jeeji on walliree men, no giɗo an on yaltira e nder ɗoo kaso. Mi torike on, mi jeeji on wallitee men no ɓe hettoro e nder oo ɗoo prison. Mi torike on, on fop mooɗon, han hewtoya président de la République on, ɗum ko Colonel Mamadi Doumbouya, mi torike ɓe yo ɓe wallito lan no mi hettira boobo an on. No mi hettira giɗo an on, mi torike on, mi jeeji on wallee lan mi hetta giɗo an on. Hee, mo mari boobo, on no wulɗaa mo, men fop amen hannde meɗen faalaa mo. Neene makko ñande woo ñande no ka hôpital, souci fii makko tun. Famille on fop no faalaa mo. Hee, men hattike mo, wallee men. Wallitee men, men hetta giɗo Fulɓe. E kala ndema ɓe o sokidaa nder ton, je vous en supplie, wallee lan. Et vous l'avez écouté, pour ceux qui comprennent pulaar, c'est aussi clair. Elle dit que son mari est toujours détenu. Elle profite d'ailleurs de cette vidéo pour remercier toutes les bonnes volontés, de près ou de loin, que ce soit des blogueurs, que ce soit des journalistes, que ce soit des avocats, que ce soit des personnes de bonne volonté qui les ont aidés moralement, financièrement, matériellement, qu'elle remercie tout ceci. Mais elle a une grande inquiétude. L'inquiétude, c'est du fait que son mari va encore rester en prison parce que son jugement est programmé, mais selon ce qu'ils ont dit, qu'il faut après les vacances judiciaires. Et les vacances judiciaires, tenez bien, et la fin des vacances judiciaires, c'est au mois d'octobre. Ça veut dire qu'ils vont encore continuer là. Ils vont toujours rester en prison. Ça, son message est trop touchant, que la maman de Guido Fulbe ne dort presque plus. Elle est toujours hospitalisée. Les soucis ont fait que la maman a souvent des problèmes de maladie. Elle, on n'en parle pas. Qu'ils l'ont arraché son amour, ils l'ont arraché son homme, ils l'ont arraché le père de son garçon et le maintenir en prison, le garder là-bas. Elle ne bénéficie rien de son mari aujourd'hui en tant que femme. Imaginez. Imaginez, vous les femmes de ces cadres qui dirigent la Guinée aujourd'hui, comment est-ce que vous pouvez dormir tranquillement auprès de vos maris, sachant que vos maris ont gardé injustement les fils des autres en prison, sans que vous ne les moralisez, sans que vous les ramenez à la raison, sachant que vous-même vous avez des enfants, et que tout peut se payer un jour. Une mère ne doit pas voir les larmes d'une autre mère. Une femme mariée ne doit pas voir les larmes d'une autre femme mariée. C'est pas juste, c'est pas bien. Vos maris ont des positions, des gestions aujourd'hui. Mais rien ne demeure. Tout va passer. Nous vous prions, vous les dames de ces cadres, de ces ministres, contribuez pour qu'ils libèrent ce jeune et tous ses amis. C'est vraiment triste. Quand j'ai écouté la fille, j'ai pas pu gérer mes larmes, tellement que c'est touchant. Oh mon Dieu.